Өтекөнен эфирге сахасыра информационна бери күнүскү тахарыта студияга Любовь Васильевна Левин. Бучаска. Сахасыргер тогусо юр баһарын кыттык сухаллар. Мантан агыгын аммага бүлүүгө Ленскеге мирнеге нюр багаты көрүттүлөр. Бүгүн республика общественный хагыр сөтүктөнүнө сахан ротугар уастан түспөт сүйүгүнөн ыры аптыра. Хөрдүгү категориялык бараз Виталий Тимофеевич Андросов угун ырыттан олоктон турада. Билүү Луугар Тулаяк онуна төрөп бүткөрүүдө истейте суу калбы тоголору сайынгы кемиңе бир дилен ылларылан көрөллөр. Котугор районуна халан балыгынетин билгендерде кай орто калыма районугар аргактаак селейнетигер алагыйы өрүс тагыма 7 метре 6-10 сантиметр болла. Кутталлах кирби 7 метре 7-10 сантиметр. Бир толору күн устата утахыма 1 сантиметрнен эбиллибит. Бутугунан улустагы бир келем жугурнай солууспата эхтиннерер. Онтон сабатайга утахыма кутталлах кирбини 12 сантиметрнан куахаран билигин 7 метре 6-12 сантиметрге тең. Сахасыргер тогусо юр баһарын кыттык сухаллар манттан агыгын аммага бүлүүгө Ленскеге мирнеге нюр бага төгүрүттүлөр. Онна бир оюр баһара бу кемиңе бүлүү улугур умаяр. Итенне аспыт күн устата амма үйхэ бүлүү мирней өлүөхмө райондаргар түөт баһары толорум уллардылар. Бахар тахсар кутталлах кеме сагаланыгыттан республикага 10 элбэк гектардаг сирге 6-19 оюр баһары болла. Сунтара районугар сүппүтер кихини көрдүрүлө салганар бутугунан саха сирен быгыр сууспата хитнерде. Сухал бөлөх эки участокка кис күнүнөлер. Ол иннене Джон Бейек үйүнөн көрдөхөнгө турумут. Санатан эттакка тыгынча 997 сыллагы төрүө Хайдер эркихи бесыйын сүрбө үскүнө үнөр түнүгер соготок тийтсириттен 5 километр тейитчи турар аллага селенетигер турумут. Бүгүнкү күнгө дейин сүппүт кихи ханна бара билибет. Бүгүн үрдүгү категориялык терапевт бирас медицинская наука кандидата Хотугулу Леңге Федеральный университет доцена мелодист рыгыт Россия журналисттарын союгун члени Виталий Тимофеевич Андросов 6-17 саагар сылжан угун ырыттан олоктон тураабдын тугунан хитнеребит. Виталий Тимофеевич республика билдер общественный деятеля алампат нуэтитиге улахан улени ыппыта республикага алампат үмсүтүн терияччи салаячете. Виталий Тимофеевич кытта бырастыылаы отыйын маңнайгы күнүгер баскыгыняга Хотугулу Леңге Федеральный университет культурный кинигер сарсырда 11 частан болууга. Атын сонундарга отыйын маңнайгы күнүттөн Россия үрдүнөн коммунальный төлөбүр ырыга. Бу сырыга саңа локтомут бөгү тейи төлөбүрө билен берер. Дойдуга орто үрдээхин түөт быргыны куарбат. Специалисттер кыра билли Кавказка болууга онтон ордук үрдүк төлөбүр Петербурга онна саха сиригер олоктунууга дээн агаллар. Бөгү тейи төлөбүрүн тарыыбын регион отыйын маңнайгы күнүн эннине локтообут боллагана коммунальный төлөбүргө индексацияланан үрдээн кирехтээх. Өскөтүн регион бөгү тейи тарыбын көрүүнү отыйгар сагалатагана төлөбүр индексацияланмат. Республикага дойду кийин үйрөк кыхаларын тутар камыгыялар өлөлөрүн сагалатылар. Целевой местелерге абитуриенттердин документтары отыйын бехис күнүгер дээри окумуялар. Төрөппүттөр болгонтолоругар тутар камыгыя Жокускайдагы У транспорт институтугар Водников Улусса маңнайгы жетигер өлөлөр. Документтарга сай болуунча орто сүйүк үйрөктөгүн аттестаттын оригиналын үздөтүөттөк алты картасканы онна медицинская справка эмне жигнеген агалар эрденер. Бүгүн эл төмөнгө кинематография кайсыхатыгар көрүлдү бүтү бүлээхин ырыттылар. Сыллагы бюджетка маңнай кинематография сайдыытыгар чуулан саха фильм компанияга онна кинефестивалы терийиге дээн 5 миллион солкубай тырыллыбыт. Маныха үбүлээхини быхан депутаттар бу вопрогу хаттан көрдүлөр. Аммага улууска бастыкы кытаанак бөгө комуяр саңа массыына келле. Олох эрде билинен арчын качактамы деп бетнестеак тирилте бээтини бүгер маннык наадалак техникени агалла. Чагына эре болбакка элбек квартиралак же билле элбен таксар бөгө береметигер комуюуну кытта жон үлелир условияда эми көрүлүк деак. Уруккөттүгөр үле тарактарынан быхарылар боллагана билигин анал техниканан судургуту коңохуллар. 2,5 миллион солкубайттан такса сыыналак массыынаны Ростехмаш тирилтен өңөллылар. Массыына бир тийиге агыс тонна бетер 15 куб керинге бөгү батарар. Терилтөлү хеттере бүгүнкү күнгө аммани хилегин бөгүн тиерге массыны кымта тапеттир дене теллер. Арчын терилте аны күгүн өссө бир маннык бөг тиер техниканы агалар булан наах.
Белилугар тулая хонда терапит көрүтестите суық қалбы тоғылыры, юркинтен сыллата сайынғы кәмінгі оғылыры бердейлен ғылар жиелергер ғылан көрелілер. Білген бес оға ұрайон жекергеттергер ғыл жеттілілер. Үсоголог Волковтар жиелергер күннете оғы саңата чүгдарын олырыр. Ол күрдік оғылыр улатанлар, сиен ағалан, онны әбі бұйыл амарақ саналақ ұл, оғы жететтен екі кірачанлары сайынғы кәмінгі ұлылар. Қырайын боланлар болуды, разы білі үйерінәнлер. Тоқта білі, күлістан ең олыр олыры ден, оқ. Ана күрі тұттан. Хытылар оғылыр бұттан. Онны бұлі пілмәндіктерім ең бар болуында тәбістенге хыджалылар. Әлбәл жекер, оғылығы жекерген етілді бітім. Онды күнен бәйім ұлай таппын күтті білі, байдарымы жедерімі оғылынанлар. Құрық білік оғылыр тұлалар хыджы бітім. Манна денеттақа Волковтар қыра қыстарын өссі үккей дағыр оғы жететтен иттел бұттыра. Қыз намну білеген ақсыз қылағы бүтерді. Үлжытымсақ Волковтарға қырачан Настя онына Айархан тұта өреміттер. Бәлдетер Федора онына Иван Волковтары ие ағаден ыңыраллар. Мне нравится, потому что тут есть собачка и много игрушек. И тут весело. Мы ходили на природу 3 раза или 2 раза, не помню. И в Хомоста ходила я 1 раз. И на рыбалку ходили. Да, это сам песок, это вы Мингеорово. Тоқ қойды деген түймен, не? Тоқ егер керен? Күлең оға. Олақан күлің бар ол егер керен төлінді. Беліңі тұрғынан тулайық онына төріппіт көрігітестейте соқ қалбұд оғылыры өйір кейінге оныға соғы етілілер. Қомай оғыхен онтын бейхері сайыңы кәмге жекірген көрігітігер сылжалылар. Онуға бұ Волковтар күрдік, амарақ саналақ ұғалылар әлбейлері болдың. Қаз бірде тулайық оғы сатар бұстақ кәмге жекірген тапталын білеті. Анна Василева, Никенти Колесов, Саха телевидениеда, Бүлі. Чурапчыға ұтчат сайынғы форума болла. Ұлыс нехелектерттен сүйіс ұтчат кытынна. Форум чурапчылығын қытанық нехелектен түріттәк. Саха сарынлара Дмитрий Коркин, Василий Яковлев, Далан Атырбыт, Худоғынюк, Афанасий Сабакин түрі өбіттірі тұғын сылларғар ананна. Бир сылга бир нехлеке түрәбет үс улу байдарбыт. СССРС үтелек тренері Дмитрий Коркин, саха народын сүрәчті Василий Яковлев Далан, саха СССР искусствотын үтелек дейтелі Худоғынюк Афанасий Сабакин, түрәбет түрік төрбелергері өйдебілінік стелалары өрілек бүхіге арғынна. Кендер қалар бұт үлелері, кендер қалар бұт солары, өсі дағыны өсі бияқа үнікетін үйертілді тұруға оны. Төнен ұлдар қонуқтар ахақтары да ұнан чонан кені ұзнышын еті ұзнашы мұға өстірден еға. Үтчет форума үз площадканың тұрылдан барды. Ол күрдік спорт, искусство, оны литература әйгетігер, үтчет жоғырын саңа идеялары көрі рістер, опыт берер сырлақ проекттары көміскейін, мастер-класстар атын конкурстар үтілінілер. Оқой конкурсы ден, бұл үддіақтыр әйін әқтік болын асты. Манна оқой жеттар келенлер. Худах хагастык эдеричеттер худал бакыт атчы бары бит. Үтчаты патриотическая санага итиге төрөбүт улустар историятын билгилер жанын олорун аспыт олокторун үлелерин камнастырын үрөтүгө ону тус олокторгор холбур бүтүнөн туттан жогурдарын талаандарын арыялларгар олокко септек солу табылаларгар маңнык терехин төгү күйүнөн болууга деген эрел бар. Анна Семенова, Роман Дмитриев, Елена Семенова, Саха телевидениеде жүрөпчү.
Отойникис күнігер республикалық тоқтыра Леонер Үскенін бәлет ехтірем. Сылата бұ бәле күнге дағаттан арас толылы регеғанам мұт акциялары ұйдалар. Бұйыл Леонер Үс сақасырын кен тұттуды ден ұлықан акцияны тәрі ехтірем. Кейін қоракқа отойникис күнігер Ленин болу сатығар ұбар-ұбатны лыға мастер-классы тұқтыра лоқ тоқтырғы ұлжеттарғанам мұт флешмоп онтон кырычанларға квест онню асфальт көрғы күріға бұланнанан тұраллар. Еденне бұ бұрағынниктағы тәрігіне Леонер Үс қытылын растағынынан түмікті ұқтырем. Тыгындар хан кейне бир сүрін сыынатын устуюз қатынға салғанар жону сергене көхтөөктік келән кыттарга ыңыраллар. Мәғәһә бүгүн сарсырда 9 частан күнүс 12 часка дере доғордоу болоу сатыттан автобустар жону тейдилер. Әдәриттен әменегер тием ырақтын чыгыстан жон мустан аға устара сомоголоуларын сәһәргиркинаға бағат түнән улулла келер. Артыстарға 16 суетаға костюмнері кедерделлер. Білеген кейіне устудун үгене анан артыстары аралжытар табыллыбат. Маңнайгы санаға ығық санаға 10 күн устата үстінчетін тақсы кие кыттын ылбыта. Онтон бүгін бұл 2 сана устутугар аға сүз кие келбит. Бұ көстер қартынаға тыгындар ханы сақанар отын аға бағалығынан аныр алғы сиере туама көрдірілер. Сорох жон үз қатынға кейінен устын сағыланы ғыттан бір бүгіні көтіп бәке сылжар. Сонайден оғыларға бұл хақылыр, маңық олар бұттыра дейін көтдірер. Оның бұл оғым дәу шедік интерегі әті, қояқтары ең көрер, әбіленелері көрер, батастары көрер. Оғыларға маңық сақалар маңық тоқтар бұтты. Ойынлар балар әтіледен бұте білген ғаңа білерді білдәмей. Орду көппетіністі құролардың бірдестерін тұғын Улахан олын Марханы Петр Макаров өнюр. Бұл марқа ген ола атын самылғын ол болан қаға істіпіндік. Сылғыны сүйіні ағы көрір, шерейіт бол батақ. Оның болғаны білі түгін тарқан кенттен қалықтақ ұлын оңыз. Кейіне чақчы жоны түмер сұмағы олыр күстәк. Оғын кергімін күтті кейіне ағылы көлі үт. Бір хастақ. Толық бұлырға кәлбіт күрдік бұзына. Ну, завораживающий бай. Мимо нас это как бы это ага счастка до или того счастка как бы. Бат от этого от этого как бы вообще. А то он батро нюр бихека блинги я чуну гор интересный бега бу исторической костюм не ради кахеп бабит или харахпатнан тутан кабан крен. Кетем тұрып бүт, онына, онтон кейінаға историяғы ұлан қалыр бүт, бәт бәу бұллай. Салғы ұстар бөлөх, аммал ұғығар тақсан, бөтін онынан ақыра аға ұстарын керсетін көрдөрір, кереп бәл ағынден сынын ұстуаға. Оны тәне сұмырсын әйлегер тұғын жетін отын, олығын көрдөрір қартынын ұстары бұланынылыр. Сырғылана Федорова, Григория Хлопков, Джакускай. Санамыт әтеніне кәрсе қалер.